Mhm. Ito na kami outcome ng gown ni Clea. Improvise gown ni Clea. Hindi ko muna ipapakita yung mukha mo, anak. Yan. Ikot ka ng konti. Sige, ikot. Ikot. Dahan-dahan ah. Okay. Likod lang. Side. Side lang muna. Yan, yan, yan. Taas mo yung pan mo. Hindi kili-kili. Yan, ganyan. Okay. Tapos, talikod ng konti. Slowly. Yan. Okay, again. Slowly. Slowly. And then, put down your arms. Down. Again. Harap dito. Yan. I-pose mo yung katawan mo. Yan. Oh.